Itula i le tatou faatalanoaga masani ma le vasega o le au faasalalau, ia aemaise foi le maimoa tapuai mai o le atunuu o lo o mulimulitaia ia foi faasalalauga i vaiaso taitasi. E faatalofa atu, ia malo le lagi e mama ma le soifua manuia. Ua tatou oo mai foi i le faaiuga o lenei vaiaso, ma na tatou amatalia le vaiaso nei i le usuia o le fonotaga lona lua o le Palemene lona 17. Ma e sa taimuaina ia lea fonotaga i le fono tatalo e faaiu ai galuega o le tausaga, ia ona sosoo ai lea ma le fonotaga a le Palemene. Ia pei foi ona maua mai i nisi o faasalalauga, ia sa ave lava le faamuamua i le faatautoina o sui fou tauala mai i faaiuga o faiga palota laiti o sui nei e toafitu. Ma o lea foi fonotaga na avanoa ai le faataatia o le Tala o le Tupe Faaopoopo Muamua e le Afioga i le Minisita o Tupe i sona aofaiga e 21.85 miliona tala. Ia, o nisi o nei vaegatupe, o tupe ua toe faaopoopo mai, aemaise e tauala mai i tulaga o fesoasoani mai a tatou paaga, ia ma le toe fetuunaiga o tupe e tusa ai foi ma le faataatiaga o le tatou tupe autu. I le tulaga masani o le faagasologa o galuega a le Palemene, ua faapea ona tuuina atu ia le Tala o le Tupe e iloiloina e le Komiti Tupe o le Palemene, ia ona toe foi mai ai lea i le tausaga fou, ma ua fai i ai le faaiuga fia ia le Fono Faitulafono i le aso 18 o Ianuari i le tausaga fou. I le maea ai o le faataatia o le Tala o le Tupe Faaopoopo Muamua, ia ma faagasolo atu i Komiti, ona faapea ai lea ona faataatia ia le Tulafono a le Afioga i le Minisita o Tupe Maua ma Lafoga. Ma o lenei Tulafono i lona faitauga muamua, o le Tulafono e toe faasolomuli ai ia le faia o lafoga a faifeau tausinuu. Ma e tusa foi ma ala o mea ma faagasologa o polokalame a le Palemene, o le a faia le faitauga faalua i le aso 18 i le toe taliu mai o le fono, ia ona faapena foi lea ona faagasolo atu ai i Komiti o le Palemene ma toe faafoi mai i totonu o le fono mo le faaiuina o lena foi fuafuaga faale-Tulafono. O faaiuga a nisi o faaiuga a le Kapeneta i lenei vaiaso, ua toe faaauauina ai ia poloaiga e tusa ai ma faalavelave tupu faafuasei mo le piliota o le amata atu i le aso 20 o Tesema seia oo atu i le aso 16 o Ianuari. O tatou poloaiga nei o lo o faapena lava ona faagasolo ma faafouina mo masina taitasi. Ia, ma fuafua lava i ai ia le faigamalo i luga foi o le fautuaga a le tatou Komiti o lo o gafa ma tapenaga o mataupu tau faalavelave faafuasei, aemaise lava le puipuiga o le atunuu mai le faamai o le Koviti, ia ma fautuaina ai ia ni faaiuga e ono faia mai lea taimi i lea taimi. Ma o se tasi o fuafuaga foi a le tatou Komiti, o le vaavaai lea mo vaalele mo le tausaga fou. Ma ua pasia e le Kapeneta ia fuafuaga ua faataatia mai mo le masina o Ianuari, ia, a o lo o fuafua mai foi i isi masina o lo o mulimuli ane i le fuafua lea o malaga i le toe foi mai o tatou tagatanuu i Samoa. Ia foi fuafuaga mo le tausaga fou, ia e pei foi ona silafia, o lo o tauave pea e le Malo ia le faanofoesea, le tau o faanofoesea o i latou ua toe foi mai i le atunuu. Ua avatu se faatonuga a le Kapeneta i le tatou Komiti e ao ona tapena mai se latou pepa ae le i iu le tausaga lenei, ma o lo o fuafua ia vaalele i le toe taliu mai o le atunuu i le tausaga fou e toe fetuunai ai i le faiga o totogi o le faanofoesea. O se tau tele lea mo le Malo, ia, ma e ao loa ona laa atu se fuafuaga ina tuu atu se vaega o lea tau, po o le vaega atoa foi o lea tau, ia i latou o e o lo o faimalaga mai. I le faaauauina o poloaiga o faalavelave faafuasei, ua i ai nisi o teuteuga o vavao sa faapea ona faataatia e le tatou Komiti, ia faapea foi ona faamaonia e le Kapeneta. Ae peitai, i le tatou oo atu i aso malolo, ua i ai se manatu o le a tatala ia le vavao mo Aso Sa, mo le avanoa e mafai ai ona faia ia tulaga o le faamalositino po o recreational activities e amata mai i le 12 i le aoauli. E faapea foi ona tatala ia faleoloa laiti ma supermarkets e amata mai i le 6 i le taeao. Mo a tatou faletalimalo, aemaise lava faletalimalo i nei i le talafatai o Apia, ua i ai se manatu e ao ona maua foi le avanoa e ia pisinisi e tatala ai o latou faleaiga, ia, ma latou pa i Aso Sa e amata mai i le 12 i le aoauli. O nai suiga na laiti mo vavao sa fuafuaina i lalo o puipuiga lava o le atunuu mo le Koviti, ia, ma poloaiga o lo o tatou faagasolo ai pea i masina taitasi. Ua faaiugafonoina foi e le Kapeneta ia le tulaga masani i le tatou Malo e faaauauina pea ia le vaiaso anapogi i le vaiaso muamua o Ianuari, ma e amata mai i le aso 2 o Ianuari ae faaiu i le aso 7. Ma o sauniga o le amataga, ia, ma le o le tatalaina ma le faaiuina o le vaiaso e fai uma i le maota tatalo o le Malo i le Mauga o Vaea i lalo o le taitaiga a le Fono a Ekalesia Soofaatasi. Ia, tatou agai atu pea i nisi o faaiuga a le Kapeneta, atonu o se mataupu e taua mo le au faifaatoaga po o le au failafumanu. Ua fautuaina e le Matagaluega o Faatoaga le auina atu i fafo o nisi o le aufaigaluega e aotauina i le tulaga o le faafomai mo manu, ona o lo o maua pea e le o lava le auaunaga lea, e le gata i o tatou lava tagata, a o lo o faamoemoe i talosaga o lo o tuu atu i lea vaitaimi ma lea vaitaimi i nisi foi o tatou paaga e fesoasoani mai. Ae peitai, o le aufailafumanu e moomia tele le fesoasoani ma le tomai ma lea auaunaga i totonu o le atunuu, ma o lea ua talia ai e le Kapeneta le fautuaga a le Matagaluega e faapena ona kalame e ave ai sui o le Matagaluega e aotauina mo lea ma matata faapitoa. O nisi o fuafuaga mo aso malolo, ia, o i tausaga foi ua mavae i le tausaga fou, e fai ai a tatou faaaliga o mea faapapa, ia, ma o lo o gafa ma le vaega lea o tagata tafafao mai fafo, ma ua faapea foi ona faamaonia e le Kapeneta ia se latou fautuaga e fia faaauau foi lea faaaliga e faailo ai le ulufale atu i le tausaga fou, ia ma o lea ua pasia ai ia lea faaaliga e faia i le po ae tatou aulia le tausaga fou. Ia o isi tausaga sa tapena atu i lalo nei i lumafale ia po o o foi i le uafu, ia a ua fautuaina o le nofoaga e pito lelei ona tapena ai lea faaaliga o luga i le mauga o Vaea. Ma o le fuafuaga lea ua tapena atu i ai. Ia, e tatou te faailo ai foi le ulufale atu i le tausaga fou. E faamulimuli ia se folasaga i se mataupu ua aliae mai, amata aliae mai i le la vaiaso, ia, ma ua faapea ona faaauau ai foi i lenei vaiaso, o le mataupu lea o le faatautoina o se sui Pelesitene mo le tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le mataupu lenei o se mataupu sa ou tautalagia foi i le la vaiaso, o lo o gafa lava ma le afioga i le Minisita o Faamasinoga. Ae ua i ai mea ua tutupu, ia, ma faapena ona faatulai ai mai foi ni lui faaletulafono mo le Faamasinoga, ia, ma le tatou Malo. O le mea e ao ona faamalamalama atu, ia, aemaise le faafofoga mai a le atunuu, e le o le teena o le faia o se filifiliga, po o le tagata foi ua filifilia. O le toa o lo o tulai mai, ma o lea sa faamauina i se tusi a le afioga i le Tamaitai Minisita sa faaoo atu le Matagaluega, ona ua maua i le Tulafono o lo o aiaia ai le faagaoioiga o le tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa, le Tulafono fou lea na pasia, e le o i ai se aiaiga i auala e filifilia ai ia tofiga. Ma e le gata o le sui Pelesitene, a o isi tofi uma o le Faamasinoga ua lape ai le Tulafono, ma e le o i ai se ni aiaiga, ia, po o a agavaa, ia, ma isi lava aiaiga e ao ona faamaopoopoina i totonu o se Tulafono e pei foi ona sa i ai i le Tulafono tuai o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ma e faanoanoa lava ia le mafaufau ma le vaai atu ua i ai lava se finagalo o le Pelesitene e faaauau ia le faatautoga e le gata i le ua tofia i le tofi sui Pelesitene, a o nisi foi o faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le aso. Ia, e ao ona silafia e le tatou atunuu, o le pulega o le aufaigaluega ma vaega uma e faagaioi ai le Matagaluega o Faamasinoga e i lalo o le vaaiga a le afioga i le Tamaitai Minisita. E aofia ai i lena vaaiga ia tupe e faaagaaga mo le aufaigaluega, ia, aemaise o le vasega o alii faamasino. O le mea e mamafa i le finagalo o le Tamaitai Minisita, ma o lea foi ua faaoo mai i le Kapeneta, o le tulaga lava lea o le leai o se Tulafono e aiaia ai ia nei tofiga. Ae ua i ai foi ia se isi faaaliga ua faaopoopo i ai, o le finagalo aloaia lea o le Tamaitai Loia Sili, o lo o fautuaina ai ia le Minisita, ia faapea foi le alii Peresetene ma le Afioga i Le Ao o le Malo, e faamanino ai ia le tulaga lea o le leai o ni aiaiga faaletulafono mo ia tofiga. Ae ua i ai foi se isi laasaga ua amata ona aliali mai, tusa talu ona amata ona vaai totoa ia le Tamaitai Minisita ma le tatou Faigamalo i le Tulafono lenei. Pei na amata mai o le tofia o le Sui Pelesitene, ae ua agai ina ia ua tatala mai e tele lava ia le afaina o le tulaga o tofiga tau faamasinoga, ia ma isi tulaga e faagaioi ai le tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Aemaise i le tulaga lea o le faagasologa o Tulafono nei, ia e manatua foi sa luga foi lalo ia le atunuu i lenei mataupu. Sa faapena foi ona oo atu i le Palemene, ma i ai foi ia matou sa faapea ona aunagi atu lava i le Faigamalo ina ia muamua ia amanaia nisi o finagalo ua faaalia. Lona lua, ia faagasolo lenei Tulafono i ona tulaga masani i totonu o le Palemene. Ma o le mea moni lava ia i le fo'i mai o le lipoti a le Komiti ma faagasolo ia le faitauga o lenei Tulafono, e le i maua se avanoa i totonu o le Palemene e talanoa auiliili ai le lipoti a le Komiti lea sa taamilo i le atunuu atoa, ma aoao mai ia finagalo o le atunuu e tusa ai ma ia Tulafono. Ou te fia tautala i se i nisi o vaega taua sa faia latou sao i totonu o faamatalaga sa faaoo atu i le Komiti. Ma o le isi lava sao taua o le sao lea o le Sosaiete a Loia Samoa. Ma e sa faapea ona latou tuuina atu le latou mau i le tele o lape o lo o i totonu o le Tulafono e aofia ai ma tulaga e aiaia ai le tofia le vaea o tofiga tau faamasino i totonu o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e amata mai lava i le tulaga o le Pelesitene e faasolo mai i Sui Pelesitene, o Pelesitene Lagolago, ia ma le lautele o le vasega o faamasino i totonu o le tatou Faamasinoga lea o Fanua ma Suafa. O lea foi ua tulai mai se tasi o mataupu sa faapea foi ona momoli mai e le pepa lava lea a le Sosaiete o Loia. O so o se taimi e soloia ai se Tulafono i lona tulaga atoatoa ma toe fau se isi Tulafono e faaauau ai, e i ai lava le tulaga masani e tapenaina faale-Tulafono e fesootai ai le Tulafono o le a soloia ma le Tulafono fou. Ia, o le upu faa-Peretania e masani ona fai i lea aiaiga o le transitional provision, pe faapefea ona faaauau, fai ma faataitaiga tagata faigaluega o latou e mautofi, ia ma nisi lava tulaga faapena e faagaioi ai ia le Matagaluega. Ae peitai, e le o i ai le transitional provision lea i le soloia o le Tulafono tuai o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma see mai i lona taatiaga o lo o i ai nei. I le taimi lenei, o lo o i ai ia se gaioiga o lo o tapena i ai ia le Tamaitai Loia Sili e toe tuliloaina ai ia le faagasologa o nei Tulafono, e oo lava i le va lea, i le maea ai o le galuega a le Palemene ma tuuina atu mo le sainia e le Ao o le Malo. O lo o alia'i mai i le taimi lenei i le sailiiliga tau amata a le Ofisa o le Loia Sili, ua i ai se tulaga o le ese o le Tulafono na pasia i totonu o le Palemene ma le Tulafono na ave e saini e le Ao o le Malo. O se mataupu tau amata lena, ma o lea ua fai le gaioiga a le Ofisa o le Loia Sili, ma ua faatalosagaina foi e le Tamaitai Loia Sili se fesoasoani o i latou e i ai poto masani i mataupu faapenei e fesoasoani mai i lea tulaga, ona o se tulaga e ono aafia ai i se tulaga aoao ma tulaga faapitoa e pei ona talanoaina le tofiga o nisi o faamasino, le faamasinoga lea e feagai ma tatou i le vaiaso lenei, ae i lona tulaga aoao o le Tulafono, le faagasologa mai le Palemene ma le oo atu mo le faamaonia ma le sainiga e le Ao o le Malo, lea ua i ai le tulaga ua aliali mai i ni faamaumauga lava i le va o le Ofisa o le Fono Faitulafono ma le faamaumauga a le Ofisa o le Loia Sili. Ou te manatu e le o se mataupu māmā le mataupu lenei, aemaise o se mataupu o lo o faasino tonu i se tasi o faamasinoga taua mo tatou, o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia, sa i ai lava ia le amataga o le laga mai e le Tamaitai Minisita o lenei mataupu, e mafai lava ona faagasolo ia se faiga e faaauau lelei ai ia le gaoioiga ma le galuega a le Faamasinoga. Ia, i luga lava o se tulaga foi lea e nofo femalamalamaai ai ia le va o le Afioga i le Tamaitai Minisita ma le vasega o le Faamasinoga. Ae peitai, ia, e pei e manaomia lava le agaga se i onosai teisi, se i vaavaai po o le a le tulaga e ao ona tapena i ai. Mo le Kapeneta lava ia, ina ua laga mai e le Tamaitai Minisita lenei mataupu ona faatu ai loa lea o se Komiti Faapitoa a le Kapeneta faatasi ai ma le Loia Sili e amata ona tapena po o a ni auala e mafai ona fofo ai le faafitauli lea. I se vaaiga foi lea aoaotetele, o le fofo lava ia o le fofo faaletulafono, aua o gaoioiga uma a le Malo e faavae i luga o le Tulafono. Ma a faapea e toe foi le Tulafono, ia e tatau lava ona tapena le Tamaitai Minisita o a teuteuga e ao ona fai, ia ona faapea foi lea ona faagasolo atu i le Fono Faitulafono, faapena ona faasolosolo ai le tatou mataupu lenei. Ia, e mafai foi ona ou faaalia mo le faafofoga mai a le atunuu, sa i ai se taumafaiga e sainia e le Ao Mamalu o le Malo le pepa faamaonia mo i latou nei ua filifilia, ia ae peitai ua logosaia le finagalo o le Ao o le Malo i le fautuaga lea a le Loia Sili, e le o i ai se Tulafono o lo o faavae ai ia filifiliga o tatou tofi ia i Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia, o le mea e tau māmā mai ai se manatu ona o lea ua tatou oo atu i le faaiuga o le tausaga faigaluega mo le Malo, ia aemaise foi ia le galuega a le Faamasinoga. Ma atonu e maua ai se taimi e mafai ai ona faia ni sailiiliga, ni feutagaiga talafeagai e foia ai foi lea lui ua faatulai mai, ia ma faanofo lelei ai ia le faagasologa o a tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia, o sa matou otooto atu lea o nisi o mea ua tutupu i lenei vaiaso, faaiuga a le tatou Kapeneta, ia ma ni fuafuaga foi i le agai i luma, ia aemaise foi ia le tatou nonofo ai pea i lalo o poloaiga o le tulaga o faalavelave tutupu faafuasei, ia ma ona vavao, ia ma le tau tuumamaina foi o na vavao, aemaise lenei vaitau o aso malolo, ia o aso foi e feasiasiai ai o tatou aiga, ia ma feafioai ai ia le mamalu o le atunuu. Ia manuteleina la outou faafogafoga mai, tatou nofo sauni foi mo le faaiuga o le vaiaso, ia aemaise foi ia le tatou oo atu i le aso Sapati. Ia, soifua ma ia manuia. Lau Afioga o le a amata atu i le mataupu lea na faaiu i ai lau folasaga i lenei foi aso. Saunoa i le tulaga i le feagai lea o le Malo ma ni luitau faaletulafono. Aiaiga faaletulafono, ia aemaise foi ia le itu taua lea o tofiga. O le uiga lena o lau, ou te le faapea atu o se lui foi lea e faasaga atu e le Malo i le Faamasinoga po o le Faamasinoga, ae o le mea lena lea pei ua amata ona aliae mai. A o le lui ia, o le lui aoao. A leai se Tulafono, ua le mafai ona gaoioi se mea. E pei o le uiga lena, o lea la e tau vaai ia le Tamaitai Minisita ia ma le tatou Kapeneta foi, o le a le ituaiga faiga e mafai ona foia ai fai o le mataupu lea ua tupu mai, ae ua lea ua pei ua talatala atu ia le mataupu, e pei e foliga mai e tau tele atu, ma e ono aafia ai le tulaga aoaotetele o Tulafono ia na pasia i mo le Faamasinoga lea o Fanua ma Suafa, ia ma le toe faatulagaina lava o Faamasinoga i luga o le Tulafono Faavae, ia ma Tulafono e lua foi e faagaoioi ai le Faamasinoga. Lau Afioga, e saunoa o lea e tapena le Loia Sili i se isi tulaga i le tulaga lea ua aliali mai e ese le Tulafono na saini ai le aao o le Ao o le Malo, ese le Tulafono lea na pasia e le Palemene. O le a le tapenaga lea? Pe toe aua lea avanoa, e leai foi se provision foi lea i le transitional. O lona uiga, e mafai lava la i le taimi lenei ona fai se isi tapenaga e toe faasee mai le Tulafono tuai e faaauau, ae se i toe faasee le Tulafono lea ua pasia, se i toe auau mai lelei po o a mea ia e lavelave ma maanuminumi i totonu. Yeah. Ou te manatu i ala o mea, procedure, mea muamua lena, e silasila i ai ia le Loia Sili, po o le a le mea na tupu, aisea ua ese ai le Tulafono na pasia i le Fono, ese le Tulafono lea na oo e saini ai le Ao o le Malo. So, o fea o le faagasologa lena, na i ai se mea na tupu, ia, a o ai foi na aafia ai i lena mea, mea muamua lena. Ma e i aafiaga la, ia aua e le lele mai le pepa lele fua mai, e tapena e tagata faaoo i le Afioga i le Ao o le Malo. E i ai foi la ia aafiaga foi lea o tagata o e sa feagai ma le faagasologa o ia galuega. Atonu o le isi foi vala lena e silasila i ai le tamaitai loia. Ae i le mea foi ia, o le tupu o se mea faapea, e i ai se manatu o le Loia Sili e le i tupu muamua ia tatou. Ma o lea la e fia saili ai, muamua, pe na tupu i se isi mea, i se isi atunuu, ia, a o ai na i ai, e i ai nisi, aemaise lava loia, o a faiga faaletulafono foi lea e momoli ai ia lea mataupu i se tulaga e faamalamalama ai. Ia, ma e foi lea ou te manatu lava, ia, pei lava o isi mau mea fou ia ou te tupu ia tatou. Foi lea e tatau lava ona sailiili lelei. O le mea pito taua, o le mau lelei o faamaumauga. E mafai ona tau foi lea faasolosolo mai ai, po o fea lea na tupu ai se lape po o se toa. Ae ou te toe fia foi lava i le tulaga lea o se Tulafono fesootai mai le Tulafono tuai ua soloia i se Tulafono fou. E faapena uma lava isi Tulafono a le Malo, e fai lava transitional provisions. A ua ou le iloa po o le a le mea ua le faia ai le mea lea. Aemaise la, mea muamua o le mea masani. Mea lona lua, na aumai lava le fautuaga a le Sosaiete o Loia i le lisi umi, o lape o lo o i ai i totonu o le Tulafono e aofia ai ma le mataupu lea ua tupu nei. O lona uiga, e le i logo saia, te le iloa la po o le a le uiga o le valaau mai o vaega eseese o le atunuu e o atu e avatu a latou fautuaga ma o latou manatu, ae le faaaogaina. O le mea la lea e feagai nei ma le Afioga i le Tamaitai Minisita, o mea uma faale-Malo e gaoioi i luga o le Tulafono. E alu ai ma le faaaogaina o le tupe. Ia, aua o lena e tou te silafia lelei i le tatou Tala o le Tupe, e i ai le tupe e tau e tupe faagaoioi i luga o le Tulafono. Ia, pei la o tupe na o le tele o totogi o matou faipule, a o le Ao o le Malo, Faamasino Sili, o Faamasino foi ia, Peresetene. Foi lea statutory payments, faaletulafonoina. A avatu la ae leai se Tulafono, ia, e i ai foi Tulafono o le tupe ia. Foi lea, no Tulafono, no money. So, o ituaiga mea la na, foi lea e tatau ona vaavaai totoa i ai. O le ituaiga mea foi, e le tatau ona fai i se loto foi lea pei e faafinau. O tatou uma o tagata o le Malo, o tagata foi lea e pulea faaletulafono. A tatou oo loa la i se laasaga fai mai ua leai se Tulafono, ona taumafai lea tatou te galulue faatasi, aemaise la le vasega a matou ma le Palemene, le Pulega ma le Palemene, ona o i ina e tauala atu ai ia Tulafono e faagaoioi ai ia le tatou Malo. Statutory appointments, lea ua talia e le Ao o le Malo le le sainia o le tusi faamaonia o le filifilia o le tofiga o le Sui Peresetene. O le a la le mea lea la tupu nei aua o lea ua faatino le faatautoga? O le a le tulaga aloaia lea o le a aloaia ai i tulaga faaletulafono? O le a silasila le Malo i lea vaega? E le aloaia. Ma o le mea lava lea, mo le mea o le tofa fetuunai, ua i ai le mea o tupu, e le o le fofo la lea le fai i le loto lava ia po o le te le iloa po ua manatu o la e i ai le pule. Tasi lava le faavae o le pule i so o se vaega o le Malo o le Tulafono. A leai la se mea, e le mafai ona faagaoioi. Ae ou te iloa e au ia, i le agaga o le Afioga i le Tamaitai Minisita, foi lea ua na maua o lea e i ai le tulaga faaletonu. E i ai foi la le agaga o le Tamaitai Minisita e saili po o a fofo o faafitauli. E le o le fofo la le mea lea na tupu nei. E le o se fofo le mea lena. A o le mea moni, e leai se mea e tupu. Aua a outou silasila i ai pe na i ai nisi o outou ananei i le taeao, i luga o le faatonuga a le Minisita, e leai se gaoioiga a le Matagaluega e fai. E le i gaoioi le Matagaluega. O nisi foi la tulaga e faagaoioi ai le Matagaluega e tauala atu i le Minisita, e leai foi se mea e tupu. Faafetai. Maumau lava le avanoa lau Afioga. Ia, toe avatu isi au fesili leaga o lea e momoe le matou vasega. O lea la ua faatino ia le faatautoga i le aso e le aloaia. Le a se Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Taupulega a le Malo. E le o se aitui lea e mafai ai ona soli se aiaiga o le Tulafono Faavae e le Peresetene. Ia, o se mafaufauga na e faigofie ona sosolo i ai. Ae foi lea mo le mea lava ia o le taumafai e faamaopoopo se pulega, tatai lava i le moa o le mataupu. O le moa la o le mataupu, o le Tulafono. O tagata foi la i tai, o tagata o le Tulafono. Ae na o le pau lava le mea e lea la ua lalaga mai i lou lava taofi lea sa faaali a o faagasolo ia Tulafono nei ma mafua ai foi lou faamavae, ona o le mea lea sa ou fefe i ai, o le pule faitalia. Aua o le mea moni lava lea ua tupu, ua leai se Tulafono, a ua agai loa ua i ai se manatu, ia o latou la i ai, o le a fai lava i luga o le latou faitalia. Le o se mea lelei lena mo le atunuu. Ma o le mea lava lena na tulituli loa atu ai, e le o se tetee i le agaga e faatutoatasi le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae fai, ae faafefea ona fai? O a aiaiga e fai ai? Ia, mea uma la ia na fai atu ai foi lea i le foi lea e tuu maalaelae foi lea e le o manino mai pe faafefea ona fai. Lea la ua amata ona tino mai i le tulaga lea o le leai o se Tulafono. Ia, o pei la i le matau atu, o lea lava ua faamoemoe pe a le finagalo o le Peresetene i le Tulafono Faavae, lea e faapea mai, o le a faatu mai ia se Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ma o le a i ai ia le pule tofi ai, ae tofi i luga o tapenaga o se Tulafono. Lea la taatia le Tulafono, ae leai se e leai se aiaiga. E leai foi la se tetee i le faapea e faatino e le Faamasinoga i lana komisi fou lea na faavae. E le o lena foi ia le aua e eseese ai itutino ma le tofia tofiga e fai foi lea mo latou tagata faigaluega ma tulaga faapena. Ae o tofiga uma e fai, e i ai alo o mea, e i ai aiaiga faale-tulafono e mulimulitaia ai. O le ituaiga mea lea, a le iloa se tulafono, ia ona pule lava lea. Tofi mai se isi o lona aiga, tofi mai lona atalii, tofi mai sana uo, a o se tagata e leai se agavaa po o se tomai. Pei o tulaga la na e le o se mea faigata foi, o le mea masani. E moomia agavaa, o tomai, o le poto masani, o le tauleleia, aemaise lava la le vasega lea o le faamasinoga, o le tauleleia o le tagata, o le isi agavaa lea e ave i ai le faataua. Ia, pei la o... O le tasi o manulauti sa finau ai le Faatuatua i le Atua Samoa i le palota tele, a filifilia e le atunuu e avea ma faigamalo, tasi lea o vaega taua e silasila i ai, o le toe faasolomuli o Tulafono nei. Aua o le maumoli lava lena, lea la ua outou see mai nei, lea ua tulai mai ia nisi o vala ia, lea ua feteenai ai i le taimi lenei. O fea silasila ai lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Pulega i le tulaga i le toe faasolomuli loa o Tulafono nei? Ia, o le mea foi lava ia, aua e aumaia pea le tulaga lea faapea ona o lea ua fai faaiuga i luga o le Tulafono Faavae. Ia, mo mataupu lava ia la e i ai totonu o le tino o le Tulafono Faavae, e le mafai ona suia pe a le ausia le 2/3. A o isi Tulafono e lua, o Tulafono ia e faagaioi ai le Faamasinoga, o mea na, e mafai la ona faasolomuli, e mafai ona teuteu, e foi lea o le a le vaaiga a le faigamalo, ia, e oo i ai le malosi o le faigamalo. Lau Afioga, faamolemole tatou oo mai i poloaiga o faalavelave tutupu faafuasei. Pe mafai lava ona e faamalamalama mai ona o lea ou te manatua ona e i ai le isi tatou feiloaiga i le itula ia e tatala ai ia parakalafu lau Afioga. Ina e saunoa e tatala i tau le tasi vaveao i aso o le vaiaso, ae pei e tapuni 12 i le po i le Aso Toonai. Ae pei ua tau feteenai la ma le Komiti o Faalavelave Tutupu Faafuasei, ona o lea fai mai le Taitaifono e tapuni uma i 12 uma ia parakalafu faamolemole. I po o le vaiaso. Ia, se i toe fai le ma tala ma le Taitaifono po o le a le sao. Ia, ailoga i se a se mea foi lea faigata tele na mea na o le tasi lava le itula e feeseeseai ai. A o e silafia o le a le taimi lea e tapuni ai? O le 1 po o le 12? O le a la le mea e te fesili ai pe a e le tafao i le fale Le isi fesili lau Afioga faamolemole, pe faamaonia o lo o i ai se faatalanoaga o le sisigafua e faapea e faamanatu i le aso muamua o Ianuari? Leai. Malo lau Afioga, po o le a se update o le tatou case foi lea o le Koviti lea sa faapea po o faamautinoa mai po o le Omicron po o le Delta le, a o le a foi se tala mai le vaavaai a le Komiti i ai? Ia, o la ua solosolo lelei lava le taulelea, ma e le i i ai lava ni ona symptomatic. E pei o le mea lea sa ave foi i ai le vaaiga a le tatou Komiti, o tagata ia sa taulalata atu iā ia foi lea ina ia foi lea mataitu leleiina ia le vasega lena. I le taimi lava lenei e le i i ai ni faaaliga foi lea po ua i ai se isi ua i ai sona aafiaga. A o le taulelea lava ia ua o la ua e le i mai foi lea e leai ni ona symptoms foi lea o le mai. E le o le variant fou. Lau Afioga, o lea e faamanatu nei le 42 tausaga o le Vaega e Puipuia Aia Tatau Tagata. Tau maua o lea e aumai le valaau faaaloalo i lau Afioga i le Taitai o le Faatuatua ma le Taitai foi o le Malo. E leai la e sese lau faalogo. E le i oo mai se valaaulia faapena ia te au ma le matou vaega. Faamolemole lava lau Afioga, o le lau faafesili e le o ni Koviti lava aemaise o tuuina feiloaiga ma le Komiti faapea, o lo o tumau lava le toatele o i latou e le i oo mai lava e fai ni tui lona lua, 12,000 lena saunoa ai ia le alii fomai lau Afioga. O le a se tagatagai a le Malo aemaise foi o taitai o le atunuu pe a faapea lava o lea ua uma le tuiga tele muamua, fai tuiga tele lona lua, ae foliga mai lava e le o usitaia lava e tagata ia. O le mea e taua ai, a faapea o lea e tuliloa le vaega lea e le i faia tui lona lua, o le mea e taua ai, o la e iloa po o ai tagata na. O le mea loa la e fai, o le tuliloa. Na o le pau lena o le mea e fai ai, tapena, o le a le auala e fai ai, ma o e saili. A o le mea taua lena. Ae o le mea leaga ai foi lea faapea o la e toatele le isi vaega lea e le i faia latou tui muamua. But at least o lea e tatou te iloa o ai tonu ia tagata ia e ia, ma o lea foi e tapena mo tui o le fanau laiti, you know, 11 and under. Ona o le mea foi lena lea ua agai i ai le lalolagi ina ia puipuia uma lava ia o tatou tagata. O fesili faamolemole lau Afioga. Na fesiligia e le Taitai o le Itu Agai le mataupu lea sa avatu i le Tala o le Tupe i le tau lea o le taavale mo le Taitai o le Itu Agai. Faapea na o se vaega only a portion lea e avatu i o, pe aisea ua le totogi uma ai le taavale, ae po o afea foi e avatu ai le taavale faamolemole. Ia, o le matou oo mai, o le faiga faavae sa i ai i le faigamalo talu ai, o le taavale e faaagaaga mo le Taitai o le Itu Agai, o le pikiapu. Ae fai le matou tala, ailoga i se a se mea talafeagai lena mea i le mamalu foi o le ma le faataua o le Taitai o le Itu Agai. Ia, na fai lea o se faaiuga a le Kapeneta e tatau ona fai se taavale e pei o taavale ia matou te feoai ai, Land Cruiser. Ia, o le vaega la lena, o le vaega e faaopoopo i le tau o le pikiapu, e maua ai le tau o le Land Cruiser, ae le o se tamai tupe foi lea faapea na o se vaega lea e avatu, ae o le faaatoaga o le tupe e mafai ona maua ai se auala aulelei o le Taitai o le Itu Agai. Lau Afioga, o le a se gaoioiga la a le Malo e fai aua afai e solitulafono le faatautoina o i latou ia aemaise o faamasino o lea la o e tagofia mataupu a le atunuu. O le a se silasila i ai? E tatau ona o e faaauau ona tagofia mataupu a o lea e solitulafono le faatautoina. O le isi itu faigata lena, e tau sua matamuli foi e tautala agai i ai. Ona e foi lea, o le mea, a faapea e le tulafonoa le faagasologa lea e faagasolo ai ia le tofiga o tatou faamasino, ia, o le faaaliga lava ia a i latou foi lea loia, tagata fai tulafono, o lona uiga e le tatau ona faamaonia ia ni faaiuga ua latou faia. O le uiga la lena o lau tala, i le tele o le aafiaga lea ua tulai mai. Ia, ma o se lui tele mo tatou uma. E le gata la mo le Malo i le tau foi lea fuafua po o le a le gaoioiga e fai e foia ai, ae tele le aafiaga o tagatanuu i a latou mataupu ua faagasolo, o latou mataupu o la e faatali. Faafetai lau Afioga i le mataupu lea e toe tuliloa atu. O lea e leai se Tulafono o atagia e na o le soligatulafono lava lea na fai ananei. O lau fesili, pe o i ai la se fuafuaga a le Malo e tagai agai i le molia loa le Peresetene talu ua ia solia Tulafono, soli Tulafono lana mataupu lea na fai i le aso. Ia, ta te alofa lava i si alii Peresetene. Ae foi lea, atonu o ni laasaga lena e, foi lea, o mea na e oo i ai pe a faataunuu lava le ituaiga uiga lea e faaali. O lea e talanoa atu i le mea ua tupu, ae fai lava le loto o le tagata. Ia, na o le pau lava le mea e faafesagai ma le loto o le tagata, e le o le loto o le Minisita, e faafesagai lelei lava ma le Tulafono. Ae pau lava lena o le auala e faia. Faafetai. O le toe tuliloa atu lea i le isi au fesili. O ai e i luga atu o le Peresetene? Afai la lea ua fai lava le finagalo o le Peresetene ia, o ai e faia le faaiuga o le Peresetene? Ia, o le mea, e i lalo lava o le Tulafono ia, e lua lava mea e fai ai se faaiuga i se Peresetene, pe a faapea e vaea. Lea na tatou oo i ai i le Peresetene lava lea. O tulaga o soligatulafono, misdemeanor, ia, po o le le atoatoa o le malosi, po o le malosi o le tino po o le mafaufau. Ma o le mataupu foi lena e faasolo i totonu o le Palemene. Foi lea i le mea lea na tatou vaai i ai muamua, lea na faasao ai e le Vaega Faaupufai a le HRPP ia le Peresetene e ui ua faamaonia lana soligatulafono. I le vaaiga atu la nei i ai, i le leai o se Tulafono, e mafai, a o lea e Tulafono fou, ae leai se transition mai le Tulafono tuai i le Tulafono fou, lea na Peresetene ai, e ono faapea foi la, e amata mai lava i le Peresetene, faasolo mai uma i tofiga uma o le Faamasinoga, e le o faavaeina i luga o se Tulafono. So, you know, a le legal, e le oo atu i se tulaga foi lea o la e fesiligia ai pe na faamaonia sana soligatulafono pe ua gasegase. That's not the issue. O le mea lea ua i ai nei, pe i ai sona tulaga faaletulafono e saofai ai i le mea la e saofai ai. So le itu la lena lea ua fesiligia foi i le taimi lenei. Lau Afioga, e ese le isi fesili lea lau taumafai atu ai, ese le mataupu. Ua tuliloa soo ia le Matagaluega o Leoleo i le mataupu lea. E le o maua mai se tali mautu pe aisea, pe augatatā. Ae o lou fesili, o la ua uma ona toe molia ia le Ombudsman, le Sui Ombudsman, i moliaga faatulafono lea na faamaonia mai, ae leai se mea o faia i ai. Aisea? E a pe ai Maria e talanoa oe i le Minisita o Leoleo? Ia, e tele lava mea, I mean, o le, ia, o le faamoemoe lava ia o le tatou atunuu, o le atunuu saoloto, e na e tatala foi la outou vasega e tuitui ai pea i mataupu foi lea. A le tali mai lava la, ia, o lau lava faamatalaga, fai pea le tou galuega, tuliloa ma atonu lava e oo lava i ai ua maua mai se tali. Faafetai o le tele o mea sa fesili ai lana fesili au tagavai o le ua maea ona saunoa i lau Afioga. E tasi lava le fesili faamolemole. O lea ua taatia, ua le aloaia la ia le tulaga lea ona e leai se Tulafono. Lea foi o lo o galue ia le tatou Loia Sili i tapenaga ma tulaga o mataupu ia na e tulai mai ai. Ae pei o le mataupu lea sa laga e le lua, o le faatinoina lea o galuega faamasino a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ae le aloaia latou faaiuga. Le tulaga la lena, where's the fairness for the whole people, for the people? Le tulaga lea la umi ona taatia le mataupu, a lea o lo o faagasolo pea ona taumafia mataupu o Faamasinoga. Lau Afioga, o le a se vave o lo o silasila i ai ia le tapenaga lea o lo o tapena nei? O le vave pito mafai ona oo i ai. Ia, o le mea foi la lea, a faapea o le Tulafono, ia, o lea ua malolo ia le Fono Faitulafono. Toa ae mai le aso 18 o Ianuari. Ia, ae a maua se fofo i lena va, ia atonu o se avanoa muamua lena e ono faagasolo ai se tapenaga faaletulafono e tau foia ai ia le faafitauli lea. Ia, ae tatou te le mailoa ia lena tulaga. A o le mea sili lava, o la e malolo le Faamasinoga i le taimi lenei. Atonu e tau faamama-avega foi lena. Ia, faafetai tele lava Sumata Aumai.